Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla karena berkat taufiknya kita dapat menghadirkan diri dalam majlis ilmu yang pernah mendapat julukan atau gelaran dari Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagai taman-taman syurga. Sebab walaupun syarat untuk masuk syurga adalah iman dan amal saleh. Ustaz ulang. Walaupun syarat untuk masuk syurga adalah iman dan amal saleh, namun keimanan dan amal saleh tak ke mana kalau iman dan amal saleh itu tidak berasaskan ilmu yang bermanfaat. Tidak berasaskan ilmu dari Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya ingin memiliki iman mesti dengan ilmu. Ingin agar amal kita diterima oleh Allah mesti dengan ilmu. Dengan kata lain, Islam adalah agama ilmu, bukan agama ikut-ikutan. Islam adalah agama Allah yang dibawa oleh Rasulullah, bukan agama nenek moyang. Oleh sebab itu, non-Muslim, orang kafir, baru masuk Islam 5 tahun saja. 5 tahun saja. Orang kafir masuk Islam. Tapi dia belajar Quran dan Sunnah Nabi. Tidak mustahil. Mu'allaf, saudara baru kita tersebut, nilai keislamannya lebih baik daripada orang yang sejak lahir sudah beragama Islam karena ibu bapa Islam. Walaupun umurnya sudah 50 tahun, 60 tahun, yang 5 tahun itu lebih baik keislamannya dibanding dengan orang yang sudah 60, 70 tahun kalau keislamannya hanya Islam nenek moyang. Islam bukan agama nenek moyang. Islam bukan agama warisan. Dia adalah agama Allah. Dia adalah agama Rasul sallallahu alaihi wasallam. Namun demikian kita ucap alhamdulillah, walaupun dulu masa muda tidak begitu berpeluang, tidak begitu gemar dengan majlis ilmu seumpama ini. Tapi alhamdulillah pada akhir hayat kita, umur 50, 60, 70, kita dah mula mendekatkan diri dengan Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Mudah-mudahan kita semua mendapat husnul khatimah. Akhir dalam iman, akhir dalam amal saleh. Baik. Pelajaran kita pada hari ini adalah tentang wasiat. Buku wasiat yang Ustaz tulis ini adalah di antara cara yang sangat tepat untuk membentuk agama anak cucu. Itu sebabnya Ustaz namakan wasiatku terhadap ahli keluargaku atau untuk ahli keluargaku semasa aku hidup dan setelah aku mati. Ia mengandung 50 wasiat. Semuanya mengandung pesan-pesan penting dari ibu bapa kepada anak cucu. Peranan buku ini yang ditinggalkan kepada anak cucu sama dengan peranan dakwah. Ibu bapa berdakwah, dakwah maknanya mengajak, menyeru anak cucu agar menjadi anak cucu yang diredai oleh Allah. Ustaz telah awali wasiat pertama. Islam agama yang hak. Kita mesti pastikan anak cucu kita tidak ada yang kafir. Semuanya Islam. Bila Islam perkara yang paling utama, itu sebabnya Ustaz sebut pada wasiat yang kedua, murnikan tauhidmu. La ilaha illallah. Jangan buat syirik. Itu maksudnya. Nah, wasiat yang ketiga pada pagi ini juga tidak kurang pentingnya. Apa dia? Ibadat kepada Allah. Tujuan utama kita dicipta oleh Allah adalah untuk beribadat kepadanya. Adalah sangat aib, adalah sangat tercela apabila kita boleh menjawab, apa gunanya ini, apa gunanya ini, apa gunanya ini, apa tujuannya ini. Tapi kita tersalah ketika menjawab, apa tujuan awak dicipta oleh Tuhan? Untuk apa kereta dicipta? Kita boleh jawab. Untuk apa rumah didirikan? Untuk apa sapu tangan kita buat? Untuk apa selipar awak pakai? Untuk apa baju awak pakai? Semua kita boleh jawab. Tapi bila ditanya, untuk apa awak dicipta oleh Allah? Untuk apa diri awak dibuat oleh Allah? Lalu tak tahu jawab? Oh, sangat tercela. Ketahuilah hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, tujuan utama kita dicipta oleh Allah agar kita beribadat pada Allah. Kalau itu yang kita tahu, tujuan kita dicipta oleh Allah adalah untuk beribadat pada Allah, kita juga mesti tahu ibadat ada berapa jenis. Apa syarat ibadat diterima oleh Allah? Itu sebabnya salah satu definisi Islam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membuat ta'rif atau definisi Islam itu dengan berbagai-bagai cara. Berbagai-bagai cara.
untuk memberi kefahaman. Nabi biasanya jawab ketika ditanya apa itu Islam. Nabi yang sangat bijaksana selalu jawab Islam itu sesuai dengan latar belakang orang yang tanya. Kalau yang tanya itu orang yang tidak baik akhlaknya, budi pekertinya buruk, ketika ditanya, "Ya Rasulullah, ma huwal Islam?" Apa itu Islam? Nabi jawab, "Al-Islamu husnul khuluq." Islam adalah akhlak yang baik. Karena Nabi tahu yang bertanya itu akhlaknya tidak baik. Begitu hebatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi bila yang tanya itu orang yang suka menyebut secara urutan satu demi satu, kata Nabi, Islam itu 5 perkara. Mengucap 2 kalimat syahadat, salat, puasa, zakat, dan haji. Tapi kata para ulama, apabila yang bertanya itu orang yang suka berfikir, Nabi jawab lain lagi. Jawaban Nabi, Islam adalah al-ajwibatul sahihatul haqiqah al-ajwibah al-haqqah min salasati as'ilah. Al-ajwibatus sahihatul haqqah min salasati as'ilah. Min aina ji'ta? Wa limadha ji'ta? Wa ila aina al-masir? Islam ialah jawapan yang tepat lagi sahih terhadap 3 pertanyaan. Al-ajwibatus sahihatul haqqah. Jawaban yang tepat lagi sahih. Min salasati as'ilah. Terhadap 3 soalan. 3 soalan itu yang pertama, dari mana kamu datang? Yang kedua, untuk apa kamu datang ke dunia ini? Atau dengan kata lain, untuk apa kamu dicipta? Dan yang ketiga, wa ila ainal masir? Kemana kamu akan pergi setelah mati? Ungkapan ini terdapat di dalam kitab Usulud Dakwah oleh Dr. Abdul Karim Zaidan. Satu kitab yang cukup terkenal, masyhur. Usulud Dakwah, asas-asas dakwah. Ketika beliau mendefinisikan apa itu Islam, satu di antaranya kata beliau, Islam ialah jawapan yang tepat lagi hakiki terhadap 3 soalan. Dari mana kamu datang? Untuk apa kamu datang ke permukaan bumi? Dan kemana kamu akan pergi setelah kamu mati? Siapa yang dapat jawab ini, itulah dia Islam.
Tapi dengan syarat. Jawaban itu mesti sahih. Jawaban itu mesti benar. Tak boleh pakai agak-agak. Nah, hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Ketiga-tiga jawaban terhadap soalan-soalan yang tiga tadi semuanya menyangkut perkara gaib. Dari mana kamu datang? Kita tak tahu kalau tak diberitahu oleh Yang Maha Tahu, yang mencipta kita. Dari mana awak berasal? Begitu juga terhadap pertanyaan, untuk apa kamu datang ke mukaan bumi? Untuk apa kamu dicipta oleh Yang Maha Pencipta? Kita juga tak tahu. Lebih-lebih lagi terhadap pertanyaan ketiga, kemana kamu akan pergi setelah kamu mati? Sebab orang yang sudah mati tak pernah datang balik memberitahu kepada kita kemana mereka pergi. Ringkasnya, semuanya menyangkut perkara gaib. Dalam akidah kita, perkara gaib tidak boleh direka-reka oleh akal. Dalam keyakinan kita, bila menyangkut perkara gaib, mesti merujuk kepada yang paling tahu perkara gaib, iaitu Allah. Itu yang dipanggil dengan gaib hakiki, atau paling kurang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dipanggil dengan gaib idhafi, gaib tambahan. Sebab baginda boleh mengetahui beberapa perkara gaib. Sebab baginda boleh diberitahu oleh Allah melalui wahyu. Oleh sebab itu bukanlah jawapan yang tepat. Dari mana asal usul kamu? Lalu jawabnya monyet. Kalau itu jawabannya, itu Darwin Tuhannya. Teori Darwin. Dari mana asal usulmu? Dari Nur Muhammad. Juga tidak betul. Sebab tidak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi ayat Quran menyebut. Di antara lain Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat 13 dari surat Al-Hujurat. Allah yang cakap. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min dzakarin wa untha. Hai sekalian manusia, aku cipta kamu daripada seorang lelaki dan seorang wanita. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, kullukum min Adam wa Adam min turab. Kamu berasal daripada Adam dan Adam dicipta daripada tanah. Sungguh banyak ayat Quran menyebut. Antara lain ayat 5 dari surat Al-Hajj. Ya ayuhan nas, in kuntum fi raibin minal ba'ts fa inna khalaqnakum min turab. Hei sekalian manusia, andai kata kamu ragu-ragu akan adanya hari berbangkit, ketahuilah olehmu bahwa kamu aku jadikan daripada tanah. Cukup ayat itu dan hadis itu sebagai asas yang kita berasal daripada tanah boleh, kita berasal daripada Nabi Adam boleh, kita berasal daripada air mani juga boleh. Semuanya tertera dalam Al-Quran dan hadis Nabi. Okey, sekarang berpindah kepada pertanyaan yang kedua. Untuk apa kamu dicipta? Apakah kita akan jawab untuk makan?
untuk enjoy? Kalau itu jawabannya, sama saja kita dengan binatang. Kalau hidup untuk makan, kalau hidup untuk enjoy, tapi Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Al-Quran, ini ada kaitannya dengan topik kita. Allah berfirman pada ayat 56 dari surat Az-Zariyat, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat kepada aku. Ibadat, ibadat. Apa makna ibadat nanti kita akan bahas. Itu baru betul. Allah yang cipta kita, Dia yang sebut itu tujuan kita diciptanya. Adapun terhadap soalan yang ketiga, wa ila ainal masir? Kamu akan ke mana setelah kamu mati? Allah lagi-lagi menyebut, apabila kamu ditimpa musibah, katakanlah inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kita milik Allah dan kepada Allah kita akan balik. Manusia mati bukan sebagaimana matinya binatang. Manusia mati bukan sebagaimana matinya tumbuh-tumbuhan. Habis perkara. No. Kita mati untuk hidup lagi. Yang kelak kita akan dibalas oleh Allah terhadap aktiviti yang telah kita lakukan di atas muka bumi dulu. Di akhirat nanti ada dua tempat, syurga dan neraka. Tempat tersebut disediakan untuk orang-orang yang taat, syurga, mudah-mudahan kita termasuk golongan itu. Bagi yang durhaka, yang tidak hirau tentang ajaran Allah dan Rasulullah, tempatnya neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Okey. Sekarang kita berbalik kepada topik ibadat kepada Allah. Ibadat mesti kepada Allah. Ustaz baca. Tujuan utama manusia dicipta Allah adalah agar mereka beribadat kepada Allah. Ibadat maknanya tunduk. Ibadat maknanya patuh. Oleh itu, makna beribadat kepada Allah ialah kita mesti buat segala suruhan Allah dan menjauhi segala larangannya. Itu dia namanya ibadat. Tidak sempurna kalau suruhan Allah saja yang dibuat. Salat, puasa, zakat, haji, umrah berkali-kali. Pada masa yang sama juga durhaka pada mak bapak. Rasuah, mengumpat, mencuri, mendedahkan aurat di khalayak ramai. Tidak akan sempurna ibadatnya. Ibadat terbagi dua, ada ibadat am dan ada ibadat khas. Nah, ini dari satu sudut ibadat terbagi dua, ibadat am dan ibadat khas. Okey, kita ingin tahu apa dalilnya Pak Ustaz? Tujuan kita dicipta oleh Allah adalah untuk beribadat kepadanya. Ini dia. Ustaz ulang sekali lagi. Ayat 56 surat Az-Zariyat atau surat 51. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan supaya mereka menyembah kepada aku. Menyembah kepada aku. Kepada aku di sini maksudnya kepada Allah. Kita bawa satu lagi ayat Quran supaya lebih mantap.
Ayat 21. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Hai manusia, sembahlah Tuhanmu yang telah menciptakan kamu. Sembahlah Tuhanmu yang telah mencipta kamu dan orang-orang yang sebelum kamu agar kamu bertakwa. Apa makna takwa? Agar kamu buat suruhannya dan kamu jauhi larangannya. Itu makna ibadat. Ustaz pernah sebut ketika menafsirkan ayat ini pada awal juz 1, perintah dalam Al-Quran yang pertama terletak pada ayat 21 surat Al-Baqarah ini. Perintah Allah, yakni arahan daripada Allah. Dalam ilmu balaghah, ilmu retorika bahasa Arab, arahan ini, perintah ini ada macam-macam jenisnya. Kalau perintah itu datang dari bawahan kepada atasan, namanya memohon, berdoa. Itu kita akan dapati pada ayat 5 dari surat Al-Fatihah, ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami ya Allah ke jalan yang lurus. Itu bukan perintah. Walaupun dia bentuk amar, perintah, tapi kegunaannya bukan perintah. Sebab itu perintah dari bawahan kepada atasan. Dia membawa makna memohon. Tapi perintah dari atasan kepada bawahan tidak ada pada 7 ayat surat Al-Fatihah. Juga tidak terdapat pada 20 ayat pertama dari surat Al-Baqarah. 5 ayat pertama Al-Baqarah menceritakan tentang muttaqin. 2 ayat berikutnya 6 dan 7 tentang kafirin. Ayat 8 hingga ayat 20 tentang munafiqin. Tidak ada perintah daripada Allah. Tapi perintah daripada Allah yang mula-mula kita jumpa dalam Quran terletak pada ayat 21. Ya ayuhan nas, hei sekalian manusia, u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum. Beribadatlah kamu kepada Tuhanmu yang telah menciptakan. Ini menunjukkan bahawa menjadikan perintah agar beribadat kepadanya perintah nomor 1, ini memberi isyarat matlamat kita hidup di atas muka bumi ini selama 50 tahun ke 60 ke 70, 80 ke 90 adalah untuk mengabdikan diri kepada Allah. Bukan mengabdi diri kepada syaitan. Bukan mengabdi diri kepada nafsu, syahwat. Itu sebabnya kata Nabi, aku tinggalkan 2 pedoman untuk wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat untuk selama-lamanya. Yaitu Quran dan sunnahku. Dengan kata lain, ikut kata Allah, ikut kata Rasul. Nah sekarang pencerahan. Hubungan tauhid dengan ibadat sangat erat. Itu sebabnya sebelum ini, wasiat yang kedua, murnikan tauhidmu. Baru datang ibadat. Rupanya antara ibadat dengan tauhid sangat erat hubungannya.
Tidak sempurna ibadat tanpa tauhid. Sebagaimana tidak ada tauhid tanpa ibadat. Sampai begitu. Tauhid ibadat, ibadat tauhid. Itu sebabnya di antara tafsiran illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan supaya mereka beribadat padaku. Kata ulama tafsir, liya'budun ini dengan makna liyuwahidun, supaya kamu mentauhidkan aku. Ustaz dah jelaskan pelajaran sebelum ini. Tauhid ada 3 jenis. Bila kita mentauhidkan Allah dari sudut perbuatan-perbuatannya, itu namanya tauhid rububiyah. Kita jangan terlalu bangga dengan memiliki tauhid rububiyah. Yang mencipta alam ini adalah Allah, yang menurunkan hujan adalah Allah, yang menghidupkan mematikan adalah Allah. Sebab orang kafir juga punya tauhid rububiyah. Tauhid kedua, tauhid asma wa sifat. Kita yakin bahwa Allah memiliki nama dan sifat yang baik belaka. Juga jangan terlalu bangga. Orang kafir juga percaya Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Adil, Maha Bijaksana. Tauhid pembeza antara mukmin dengan kafir, tauhid uluhiyah. Yaitu keyakinan bahawa tidak ada yang berhak disembah melainkan Allah. Keyakinan bahawa kita beribadat mesti hanya kepada Allah, tidak boleh kepada yang lain. Ini yang tidak ada pada orang kafir. Ustaz dah jelaskan dengan panjang lebar tentang makna 3 jenis tauhid ini. Jadi illa liya'budun dengan makna illa liyuwahidun, melainkan agar mereka mentauhidkan aku. Sila lihat penjelasan tentang pembahagian tauhid di atas. Yes, pembahagian tauhid ini pada wasiat yang kedua. Ustaz sengaja susun berurutan. Pertama, Islam agama yang hak. Yes, itu nomor 1. Yang kedua, unsur yang paling penting dalam Islam adalah tauhid. Itu wasiat nomor 2. Mentauhidkan Allah. Jenis tauhid yang mana satu yang paling utama? Jawabnya tauhid uluhiyah. Atau nama lainnya tauhid ibadat. Atau nama lainnya tauhid matlub. Atau nama lainnya tauhid maksud. Semua itu ada pada wasiat yang kedua. Atas sebab itulah maksud utama kalimat tauhid la ilaha illallah adalah la ma'buda bihaqqin illallah. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Itu makna la ilaha illallah. Jadi makna yang ditekankan di sini adalah tauhid ibadat atau tauhid uluhiyah. Sedangkan 2 jenis tauhid lainnya, yaitu tauhid rububiyah dan tauhid asma wa sifat, adalah sebagai pelengkap. Di sinilah kekeliruan setengah umat Islam. Kemana-mana yang dibangga-bangga, hafal sifat 20. Sifat 20. Bagus, hafal. Tapi itu tauhid asma wa sifat. Meyakini Allah ada nama, Allah ada sifat. Tapi pada masa yang sama, dia percaya ramalan bohong. Dia juga minta-minta kepada seseorang. Dia juga memohon perlindungan bila lalu di kawasan yang menggerunkan, cucu numpang lalu atau cucu numpang lalu, semuanya itu adalah syirik. Dia tidak perasan bahwa itu sebenarnya telah merosak tauhidnya. Tauhid yang paling utama,
yaitu tauhid uluhiyah. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Kita tidak nafikan tauhid asma wa sifat, belajar tentang nama dan sifat Allah itu penting. Tapi sebenarnya kalau ingin jadi muslim, muslimat yang baik, kita mesti tahu tauhid itu ada 3 jenis. Pembeza utama antara muslim dengan kafir adalah tauhid uluhiyah. Yang nama lainnya tauhid ibadat. Jadi makna yang ditekankan di sini adalah tauhid ibadat atau tauhid uluhiyah. Itu dia kandungan utama la ilaha illallah. Sedangkan 2 jenis tauhid lainnya yaitu tauhid rububiyah dan asma wa sifat adalah sebagai pelengkap. Sebab kedua-dua jenis tauhid terakhir juga dimiliki oleh orang-orang kafir, sebagaimana telah dijelaskan di atas. Tanyalah, Acong, siapa turunkan hujan? Dia akan jawab, Tuhan Allah. Dia tidak sebut patung berhala yang dia sembah itu yang turunkan hujan. No. Tuhan Allah. Itu selain dia Tuhan Allah. Allah lah itu. Maknanya dia percaya. Yang memberi rezeki, yang menurunkan hujan, yang menghidupkan, yang mematikan adalah Allah. Namun demikian, dia tidak jadi Muslim lagi dengan keyakinan itu. Andai kata dia tetap menyembah berhala, tetap menyembah Isa, tetap menyembah Uzair dan lain-lain. Nah, kita perluaskan lagi makna ibadat. Cuma bagus juga kalau Ustaz sebut di sini. Ibadat terbagi 2, ibadat am dan ibadat khas. Walaupun Ustaz sudah jelaskan di dalam buku Akidah 1. Ibadat terbagi 2, ibadat am dan ibadat khas. Ibadat am definisinya ismun jami'un likulli ma yuhibbuhullah wa yardah minal aqwali wal af'al az-zahirah wal batinah. Demikian definisi ibadat am. Ibadat am maknanya segala bentuk aktiviti yang awak lakukan, yang zahir, nyata, atau yang tersembunyi, yang batin, dalam bentuk perbuatan atau ucapan, asalkan mengharap reda Allah, itu adalah ibadat. Suami kita pagi-pagi keluar rumah untuk mencari rezeki yang halal. Karena mereka tahu suami berkewajiban menyara anak isteri. Demikian perintah daripada Allah. Lalu pun mereka cari. Selama mereka mencari rezeki yang halal itu juga ibadat. Sebab mereka berbuat demikian karena ingin mematuhi perintah Allah. Tak mau mengabaikan tanggungjawab menyara isteri dan anak-anak. Ustaz bercakap ini menyampaikan kebenaran, memberi pencerahan kepada para jemaah, ucapan, ini juga ibadat. Karena harapan kita hanya ingin mendapat reda Allah. Itu ibadat am. Hanya saja kalau kita detailkan, kita perincikan aktiviti-aktiviti seharian ini yang paling utama adalah ibadat khas.
Itu kita tak dapat nafikanlah. Ibadat khas ini sebagaimana yang tertera dalam rukun Islam, salatnya, puasanya, zakatnya, hajinya, doa, zikir, membaca Quran, itu ibadat khas. Nah, kalau begitu Ustaz, aku tidak jadikan jin dan manusia kecuali agar mereka beribadat padaku dengan makna ibadat am atau ibadat khas? Jawabnya yang betul, ibadat am. Jangan kata ibadat khas. Ada beberapa golongan dalam masyarakat kita yang salah mengartikan ayat tersebut. Kerja mereka ibadat saja, salat, puasa, dakwah. Lalu mereka berhenti sebagai engineer, mereka berhenti sebagai doktor, mereka berhenti sebagai lawyer, mereka berhenti kerja-kerja profesional untuk mendapatkan rezeki. Karena kononnya tujuan kita dicipta oleh Allah untuk ibadat khas. Salah. Yang betul, matlamat kita dicipta oleh Allah adalah untuk ibadat am. Hanya saja dalam ibadat am, yang paling utama jangan diabaikan salatnya, puasanya, zakatnya, hajinya. Mencari rezeki juga ibadat. Oleh sebab itu, walau salatnya banyak, puasanya banyak, berdakwah kemari, tapi saraan isteri di rumah diabaikan, anak-anak diabaikan, itu bukan Muslim yang baik. Salah. Kita hendaklah lakukan serentak. Ini sekadar hendak memahami makna ibadat. Malah terkadang-kadang ibadat am, ganjarannya lebih besar dari sisi Allah. Orang yang membuat vaksin, orang yang mendapat elektrik, orang yang mendapat penemuan-penemuan baru, setiap orang yang beribadat menggunakan elektrik, lampu, kipas angin, aircon, yang mencipta mula-mula kalau dia orang yang beriman. Semua orang manfaatkan penemuannya, elektrik tadi, sebanyak itu pula dia akan dapat manfaat. Sebab orang memanfaatkan apa yang dia temui. Orang yang mendapat hasil penyelidikan vaksin, akhirnya dapat menurunkan kadar penularan COVID-19. Berapa banyak orang dapat manfaat daripada penemuannya. Dia lebih banyak dapat pahala daripada orang yang salat, puasa. Sebab prinsip dalam agama, khairun nas anfa'uhum linnas. Orang yang paling baik, kata Nabi, adalah orang yang paling banyak memberi manfaat kepada orang lain. Itu sebabnya Ustaz suka buat kerja-kerja dakwah. Ustaz boleh buat salat duha pada saat ini, boleh mengaji, boleh iktikaf di masjid. Ustaz dapat pahala, tapi baca Quran, iktikaf, salat duha untuk diri sendiri. Tapi bila Ustaz manfaatkan masa 1 jam ini, ratusan orang dapat manfaat.
sebanyak itu pula ustaz layak mendapat pahala dari sisi Allah. Yes, itu kaedahnya. Okey, kita teruskan sedikit lagi. Ibadat dalam Islam sangat luas. Ibadat dalam Islam sangat luas. Dan semua jenis ibadat mestilah ditujukan hanya kepada Allah. Jangankan kepada wali, kepada malaikat, kepada jin. Ibadat ditujukan kepada Nabi Muhammad pun tak boleh. Padahal baginda Rasulullah. Tak boleh. Ini hak Allah. Ibadat adalah hak Allah. Pada satu hari, Nabi bertanya kepada Muaz bin Jabal. Ya Muaz, atadri ma haqqullahi 'alal ibad? Wahai Muaz, kamu tahukah apa hak Allah terhadap hamba-hambanya? Coba dengar jawaban Muaz. Dengan sopan santun. Allahu wa rasuluhu a'lam. Aku tak tahu ya Rasulullah. Hanya Allah dan Tuhanlah yang lebih tahu. Lalu Nabi jelaskan. Haqqullahi 'alal ibad ay ya'buduhu wa la yusyriku bihi syai'a. Hak Allah terhadap hamba-hambanya, yaitu hamba-hambanya mesti beribadat hanya kepada Allah dan jangan dia disekutukan. Hak Allah. Nabi tanya lagi. Atadri ma haqqul ibadi 'ala Allah? Tahu tak kamu apa pula hak hamba terhadap Allah bila mereka telah menyembah Allah yang Maha Esa tanpa menyekutukannya? Apa pula yang hambanya akan dapat bila dia hanya beribadat pada Allah tanpa syirik? Lagi-lagi Muaz jawab, hanya Allah dan Tuhan sajalah yang tahu. Jawab Nabi, hamba yang menyembah hanya kepada Allah tanpa berbuat syirik, untuknya Allah sediakan syurga. Syurga. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan itu. Tapi dengan syarat, jangan buat syirik. Okey, itu sekedar selingan, tapi dia ada kaitannya. Oleh itu, untuk memantapkan makna ini, maka para ulama akidah membagi ibadat kepada 5 jenis. Ustaz ada sebut di dalam buku Akidah jilid 1. Pembahagian ibadat atau jenis-jenis ibadat. Yang pertama namanya ibadatul qalbi. Ibadat hati. Contohnya ikhlas, tawakal, sabar, harap, takut. Semuanya itu ibadat. Kalau bertawakal, bertawakallah kepada Allah. Kalau sabar, sabar karena Allah. Kalau takut, mesti takut karena Allah. Semuanya mesti karena Allah. Harap mesti kepada Allah. Yang kedua, ibadatul badan. Ibadat badan. Contohnya salat, puasa, jihad dan lain-lain. Dah 2. Yang ketiga, ibadatul lisan. Ibadat lidah. Contohnya doa, basmalah, isti'adzah, mohon perlindungan daripada kejahatan, istighasah, memohon agar terlepas dari kesulitan dan bahaya, dan lain-lain. Itu sebabnya Ustaz sungguh heran. Setengah ustaz ada yang menyuruh kita apabila awak sedang kesulitan, panggil Nabi Khidir. Minta pada Nabi Khidir. Tak tahukah
ustaz berkenaan bahawa itu adalah syirik? Tak tahukah ustaz tersebut bahawa Nabi bersabda ad-du'a'u huwal ibadah. Doa itu adalah ibadat. Ibadat mesti kepada Allah. Oleh sebab itu berdoa karena doa adalah ibadat mesti ditujukan pada Allah. Tidakkah mengajar orang ramai berbuat syirik apabila berdoa memohon kepada Nabi Khidir? Tak faham. Kita tak faham. Tak pernah baca ke hadis-hadis Nabi? Tak pernah baca ke ilmu akidah? Tidak anggapkah doa itu sebagai ibadat? Tak perlulah ustaz sebut nama mereka. Boleh kita lihat di dalam YouTube. Bermacam-macam ajaran. Mendakwa Khidir masih hiduplah. Kalau kita katakan itu syirik, langsung macam-macam gelaran, tuduhan dilemparkan pada kita. Padahal itu yang dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, ibadatul mal, ibadat harta, sedekah, zakat, nazar. Semua itu termasuk sembelihan mesti lillahi ta'ala. Yang kelima, ibadat badan dan harta, gabungan ibadat badan dan harta, yaitu haji dan umrah. Badan mesti hadir di tanah suci, kita juga mesti punya harta. Sebab bila tidak ada harta, kita sukar untuk sampai ke tanah suci. Nah, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi perbetulkan pemahaman kita, sebab sungguh banyak dari kalangan umat Islam yang membatasi ibadat salat, puasa, zakat, haji. Salat, puasa, zakat, haji. Dia telah melihat keikhlasan, kesabaran, mengharap, tawakal. Itu juga adalah ibadat. Karena selama ini tak belajar. Sungguh banyak ayat-ayat Quran menyebut, hanya kepada Allah sajalah hendaknya kamu bertawakal. Hendaklah kepada Allah saja orang-orang beriman itu bertawakal. Berapa banyak ayat menyebut? Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Hendaklah hanya kepada Allah saja orang-orang beriman itu bertawakal atau berserah diri. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Mereka tidak diperintahkan kecuali beribadat hanya kepada Allah dengan ikhlas. Di sinilah liciknya syaitan. Terus terang saja, Ustaz ada sebut pada buku Akidah Jilid 1. Pembelajaran Islam di Nusantara tidak ikut panduan ajaran Islam yang diajar oleh Nabi kepada para sahabat dari sudut mendahulukan akidah daripada ibadat. Ustaz tidak mempertikaikan apa yang diajar di Nusantara. Tapi yang Ustaz pertikaikan priority, keutamaan yang disampaikan kepada anak murid oleh tuan-tuan guru di Nusantara mendahulukan ibadat daripada akidah.
Sedangkan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semua kita tahu, di Mekah Nabi berdakwah 13 tahun. Di Madinah 10 tahun. 13 di Mekah, 10 di Madinah, kita combine menjadi 23 tahun. 23. Nabi diangkat jadi Rasul umur 40. 40 tambah 13, 53. Hijrah ke Madinah tambah 10 tahun jadi 63. Nabi wafat umur 63. Kita nak tanya balik. Nabi suruh sahabat-sahabatnya beribadat pada Allah. Ibadat apa namanya? Salat. Betul. Melalui peristiwa Isra Mi'raj. Isra Mi'raj berlaku berapa tahun? Menjelang hijrah. 1 tahun. Maknanya tahun yang ke-12 hijrah. Maaf, Isra Mi'raj. Tahun 12. Tahun 13 hijrah ke Madinah. Itulah ibadat pertama, yaitu salat, diturunkan oleh Allah. Puasa, zakat, haji, semuanya diwajibkan ketika Nabi di Madinah. Pertanyaan, apa yang Nabi tanamkan 12 tahun pertama ketika di Mekah? Yang ketika itu tidak ada ibadat, kecuali salat saja pada tahun terakhir beliau berada di Mekah. Jawabnya, 12 tahun pertama ini, Nabi tanamkan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yaitu tentang akidah saja, tentang iman saja. 12 tahun. Nabi fokus, konsentrit kepada penanaman akidah. Baru 11 tahun kemudian fokus kepada ibadat. Betul tak? Pembelajaran akidah memakan masa dakwah Nabi lebih lama daripada mengajar ibadat. Betul tak? Akidah Nabi betulkan dulu, baru ibadat. Tetapi pembelajaran Islam di Nusantara, ibadat, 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 ibadat. Akidah diabaikan. Itu sebabnya, resultnya, natijahnya, salat tak tinggal, puasa tak tinggal, haji berkali-kali, umrah berkali-kali, masih lagi banyak buat syirik. Percaya ramalan bomo. Percaya bulan angka tertentu bawa sial ini dan itu. Masih pakai tangkal. Masih lagi sihir menyihir. Masih lagi santau menyantau. Yang kesemuanya itu adalah syirik. Yang Ustaz maksudkan itu. Urutan pembelajaran Islam di Nusantara. Itu sebabnya mengapa Ustaz fokus dalam beberapa perkara yang kurang mendapat perhatian oleh sesetengah Ustaz. Ustaz buat kitab akidah 3 jilid. Jilid 1, 2, 3. Ustaz buat kitab Al-Asma'ul Husna setebal 900 muka surat. Ustaz buat kitab tafsir sudah sampai 18 juzuk. Ustaz bukan bermaksud nak berbangga-bangga diri, tapi setuju atau tidak bahawa penulisan tentang itu sangat kurang di Nusantara, termasuk di Indonesia. Sangat kurang. Ustaz tidak katakan Ustaz satu-satunya yang menulis itu, tapi sangat jarang. Persoalan akidah Al-Asma'ul Husna, padahal kita semua tahu awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama adalah mengenal Allah.
Tapi kita tidak pelajari nama Allah secara sistematik. Al-Quran saban tahun Johan terus musabaqah tilawatul Quran. Tapi apa yang dibaca kita tak faham tafsirannya. Minta maaf kalau ustaz suka ulang-ulang perkara ini sekedar motivasi. Bukan bermaksud nak merendah-rendahkan. Na'udzubillah min dzalik. Ikhlas. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sedikit lagi. Dan untuk menggambarkan betapa pentingnya kedudukan tauhid jenis ini, yaitu tauhid ibadat, maka perintah pertama yang kita jumpai di dalam Al-Quran menurut urutannya dari awal Al-Quran ialah, ini yang Ustaz sebutkan tadi, ayat 21 dari surat Al-Baqarah. Ya ayuhan nas, wa'budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sekalian manusia, beribadatlah kepada Tuhan yang telah mencipta kamu dan mencipta orang-orang sebelum kamu. Mudah-mudahan kamu orang yang bertakwa. Itu adalah perintah nomor 1. Pertama-tama, menurut urutan dari awal. Al-Fatihah tak ada perintah. 20 ayat pertama Al-Baqarah juga tidak ada perintah. Dia muncul pertama kali pada ayat 21 Al-Baqarah. Dan ucapan pertama yang muncul dari mulut suci Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa dia ucapan utama dan pertama yang keluar dari mulut suci baginda ketika baginda mendapat perintah agar berdakwah secara nyata? Apa kata Nabi? 3 tahun pertama kan Nabi berdakwah sembunyi-sembunyi. Tahun ketiga Allah suruh berterus terang. Ketika berterus terang itu, apa kata-kata pertama yang Nabi sampaikan kepada penduduk Mekah? Ya ayuhan nas, qulu la ilaha illallah tuflihu. Sekalian manusia, katakanlah oleh kamu la ilaha illallah. Tidak Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Pasti kamu akan menang. Hadis riwayat Imam Ahmad. Dan hadis ini dinilai sahih oleh Syekh Nasruddin Albani. Ini yang sepatutnya para pendakwah utamakan dalam berdakwah. Bukan berpakaian menutup aurat. Bukan sunatan atau khatan. Malah bukan salat, puasa, zakat, haji. Bukan jangan makan babi. No. Ustaz tak nafikan pentingnya perkara itu. Tapi dari sudut priority, keutamaan, akidah betulkan dulu. Itu sebabnya kalau ada orang yang mau memeluk Islam, revert. Sedangkan dia belum tutup aurat, jangan utamakan itu dulu. Jangan tentang makan minumnya. Jangan tentang pakaiannya. Malah jangan tentang salat puasanya. Masukkan dulu akidah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Bila masuk itu dulu, automatically dia nanti akan buat sendiri salat, puasa, zakat, haji, tutup aurat, tidak makan babi, tidak makan. Apa sebab? Sebab bila dia tahu Allah Tuhannya yang dia mesti patuhi, automatically dia akan jadi orang yang. Nah, gara-gara tidak diawali dengan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, dikaji dengan mendalam berapa rukunnya, berapa syaratnya, berapa perkara yang boleh membatalkan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Inilah yang kita hadapi. Salat tak tinggal, puasa tak tinggal. Syirik masih buat lagi. Bukan syirik saja, bid'ah masih buat lagi. Karena la ilaha illallahnya tak mantap, Muhammad Rasulullah juga tak mantap.
Itu sebabnya mengapa buku ini, buku pertama Ustaz tulis, Hakikat Dua Kalimah Syahadat. Sudah berkali-kali dicetak buku ini. Sebenarnya cetakan pertama bermula dari tahun 80-an lagi. Hakikat Dua Kalimah Syahadat dikaji apa makna asyhadu. Ada 5 maknanya. Apa rukun la ilaha illallah? Ada 2. Ada berapa syarat la ilaha illallah? Ada 7. Ada berapa rukun Muhammad Rasulullah? Ada 4. Tolong baca buku ini. Sebab ini menyangkut akidah. Selain buku akidah jilid 1, 2 dan 3. Kita teruskan sedikit lagi. Hakikat ini diperkuatkan lagi dari perintah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu ketika mengutusnya sebagai gubernur di Yaman agar beliau mulai dakwahnya dengan mentauhidkan Allah sebelum menyampaikan perkara-perkara utama lainnya. Coba dengar apa kata Nabi. Falyakun awwala ma tad'uuhum ilaihi syahadatu an la ilaha illallah. Mulailah dakwahmu kepada Islam agar mereka mempersaksikan bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Hadis ini panjang. Mau saya sebutkan tambahannya? Awalilah dakwahmu kepada penduduk Yaman, wahai Muaz, agar mereka mengakui tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, dan aku, kata Nabi Muhammad sebagai Rasulullah, setelah mereka memiliki akidah itu, baru suruh mereka salat 5 kali sehari semalam. Setelah mereka salat, baru suruh mereka mengeluarkan zakat. Allahu Akbar. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Demikianlah wasiat yang ketiga yang Ustaz yakin bila anak cucu kita di belakang hari ikut betul-betul sebagaimana yang kita pesan ini. Pertama, jangan nak tukar agama sampai mati hendaklah dalam Islam. Yang kedua, murnikan tauhidmu nak. Yang ketiga, jangan lupa beribadat pada Allah. Baru nanti kita sambung dengan wasiat yang keempat pula. Apa dia? Akhlak yang mulia. Pak Ustaz, bukankah akhlak itu hanya tambahan saja? No. Kita akan ulas minggu hadapan makna akhlak. Rupanya akhlak yang paling utama adalah akhlak kita kepada Allah dan akhlak kita kepada Rasul. Sebab jasa dua pihak ini, kalau boleh kita gunakan jasa, kita perlu berakhlak mulia tak kepada ibu bapa? Yes. Mengapa? Mereka sangat banyak jasanya. Penyebab kita ini muncul di atas muka bumi. Bila banding dengan jasanya Allah, kalau boleh digunakan istilah jasa, mana lebih? Mak bapak ke atau Allah? Allah pencipta hakiki. Mak bapak hanya penyebab saja. Mak bapak memberi kita makan minum hanya penyalur saja. Pemberi rezeki sebenarnya adalah Allah. Orang yang paling berjasa membuat kita ini selamat dunia akhirat adalah Nabi Muhammad, bukan mak bapak. Itu sebabnya dalam Quran ada surah yang namanya Suratul Akhlaq, yaitu nama lain bagi surat Al-Hujurat. Dalam ayat tersebut, dalam surat tersebut, Al-Hujurat atau Suratul Akhlaq, nomor 1 akhlak yang Allah suruh. Ya ayyuhalladzina amanu, la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih. Orang-orang yang beriman, jangan kamu menentang Allah dan Rasul. Ia membawa makna kita mesti berakhlak pertama-tama sekali kepada Allah, kemudian kepada Rasulullah, kemudian baru ibu bapa dan lain-lain.
Itu kita akan bahas dengan panjang lebar minggu hadapan insya-Allah. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada pagi ini kami dapat lagi tambahan ilmu tentang makna ibadat yang sebenarnya dan pembahagian ibadat. Kami juga dimaklumkan pada pagi ini bahwa perkara yang paling utama yang kami mesti jaga dalam hidup ni sebelum mati adalah akidah. Tauhid kamu. Tauhid kami ya Allah kepadamu. Sebab dia adalah syarat utama untuk masuk syurga. Oleh sebab itu, doronglah kami ya Allah untuk senantiasa menambah ilmu. Menambah ilmu. Selain ilmu bagaimana cara beribadat kepadamu, nah yang paling utama kami mesti mentauhidkan Engkau dan tidak menyekutukan Engkau birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin.